Kaya na. Kung nagkamali, out tayo. Piso, salapi. Piso, dos. Ate Melody, patingin ko sino magkakamali. Oh, sige. Oh. Benching ko. Salapi. Benching ko. Piso. Benching ko. Dos. Piso. Benching ko. Dos. Piso. Benching ko. Piso. Dos. Kaya mo ba? Ikaw naman. Ikaw nakat. Bibilisan na natin ha. Pag may nagkamali na, out na. Okay? Piso. Dos. Wait lang, mali ako. Yung out. Piso. Dos. Benching ko. Salapi. Piso. Tama. Benching ko. Piso. Dos. Dos. Salapi. Benching ko. Salapi. Dos. Piso. 30. Pigsarado. Ano ba? Ako daw. 30. Benching ko. Salapi. Piso. Salapi. Madali mo na ko. Okay na, trial pa to? Trial. Sige. Final na na eh. Tigidig. Salapi. Piso. Salapi. Atras. Sige, last na. Pati ako lingaw. Salapi. Sala talaga. Sige, bye. Compress na po. Piso. Salapi. Oh. Piso. Dos. Salapi. Piso. Salapi. Benching ko. Sala. Kaya naman. Compress na po para madali po. 1, 2, 3. Piso. Salapi. Piso. Dos. Piso. Sige po. Benching ko. Salapi. Sala. Goodbye. Okay, bilisan natin. Piso. Salapi. Oh. Okay, tayo. Benching ko. Salapi. Piso. Benching ko. Salapi. Piso. Dos. Benching ko. Piso. Benching ko. Benching ko. Dos. Piso. Benching ko. Salapi. Sala. Bye-bye, ate. Nulunod ako. Ginibo niya ang benching ko si Salapi. Benching ko. Salapi. Piso. Dos. Piso. Benching ko. Salapi. Piso. Dos. Piso. Benching ko. Hindi na nagawalaw. Salapi. Ate, hindi ako magaling dito. Dahil dapat kaya, dahil naman kayo nag-hero, sige na lang. Aragan, para recognize, hindi ko nag-hero ka nung Salapi piso des o tres.
O, ano po kanto? Ano din na ka nag-hero? 1, 2, 3, go! Go! Piso. Salapi. Piso. Dos. Salapi. Dos. Piso. Salapi. Dos. Out! Ginilo ng 25 si Salapi. Ayan po, 4 na lang. 1, 2, 3, go. Dos. Salapi. Piso. Dos. Oo, ano na ang naghihiro mo? Dahil ko nag-aaral kami, baba na dumas. Sabi ko mag-aaral kami para hiling. Arag kayo, no? Tulo na lang po. Ang kimbot gusto mong mahiling. 1, 2, 3, piso. Dos. Salapi. Piso. Dos. Salapi. Piso. Dos. 25. Piso. Salapi. Piso. Dos. 25. Salapi. Piso. Dos. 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 25. Salapi. 25. Salapi. Piso. Dos. Piso. Matitibay ka.